Dear children, have you ever seen to a shop selling bakery items? First of all, we have to know that what is bakery items. Dear children, bakery products which include bread, rolls, cookies, pies, pastries and muffins are usually prepared from flour or meal derived from some forms of grain. It provides many nutrients in the human diets. छात्रों, क्या आपने किसी दुकान में बेकरी आइटम्स को देखा है? Yes, sir. तो छात्रों, बेकरी क्या है, पहले हम इसके बारे में जान लें। बेकरी एक प्रतिष्ठान होती है जो रोटी, कुकीज, केक, पेस्ट्री, पाई जैसे ओवन यानी भट्ठी में पके हुए उत्पाद होते हैं। यह विभिन्न प्रकार के अनाज से बनाए हुए आटा आधारित उत्पाद होता है। बेकरी प्रतिष्ठान इन उत्पादों को बनाता है और उसकी खुदरा और थोक बिक्री करता है। चिल्ड्रन, have you smelled the delicious products there? Yes, sir. I have smelled the delicious products several times there. Children, how did you feel? Sir, I feel there very hungry because of its sweet smell. Okay, children, now we will read an interesting story about a bakery and its baker. The name of the story is The Smell of Bread and the Sound of Money. Please listen carefully. There was once a stingy baker, but he baked delicious bread. एक कंजूस बेकर था, लेकिन वह बहुत ही स्वादिष्ट ब्रेड बनाता था। There was a poor man. एक गरीब आदमी था। He wished to enjoy sweet smelling bread, but he did not have any money. उस आदमी की इच्छा होती थी कि वह भी इस मीठी खुशबू वाले ब्रेड का आनंद ले, लेकिन उसके पास पैसे बिल्कुल नहीं थे। So he would stand outside the bakery every day, enjoying the nice smell of baking bread. इसलिए वह आदमी प्रत्येक दिन बेकरी के बाहर खड़ा हो जाता था, जिससे कि वह बेकरी में बन रहे ब्रेड की खुशबू का आनंद ले सके। द बेकर वॉज वेरी एंग्री विथ द पुअर मैन। इस बात के लिए उस बेकरी का बेकर गरीब आदमी पर बहुत क्रोधित होता था। He felt that anyone who smelled his delicious products should pay for the smell. उस कंजूस बेकर का मानना था कि कोई भी व्यक्ति जो उसके स्वादिष्ट उत्पाद का आनंद लेता है, उसे उस खुशबू के आनंद के लिए पैसे के रूप में भुगतान करना चाहिए। So he took the poor man to court. इसलिए वह उस गरीब आदमी को कोर्ट ले गया। The judge heard the baker's complaint patiently. Then he asked the poor man. न्यायाधीश ने बेकर के शिकायत को धैर्यपूर्वक सुना और उसके बाद उसने उस गरीब आदमी से कहा, Do you have any money? क्या तुम्हारे पास कुछ पैसे हैं? The poor man searched his pocket and produced 2 small coins. उस गरीब आदमी ने अपने दोनों जेब को चेक किया और उससे 2 छोटे सिक्के निकले। This is all the money I have. मेरे पास कुल इतने ही पैसे हैं। He said to the judge. उस गरीब आदमी ने न्यायाधीश से कहा। The judge took the money from the poor man. न्यायाधीश ने उस गरीब आदमी से वो पैसे ले लिए। The baker was delighted. वह बेकर आनंदित हुआ। He smiled and eagerly held out his hand to take the money from the judge. वह मुस्कुराया और उत्साहित होकर अपने हाथ जज की तरफ बढ़ा दिए उस पैसे को लेने के लिए। But the judge did not give money to the baker. लेकिन न्यायाधीश ने उस बेकर को वो पैसे नहीं दिए। He only jingled the coin together. उन्होंने इन सिक्कों को एक साथ केवल खनकाया। He then returned them to the poor man, saying, Punishment should fit the crime. The price for the smell of the bread should be the sound of the money. Okay, children, how do you feel about this story? आपको यह कहानी कैसी लगी? मिलते हैं एक नए चैप्टर के साथ। नमस्कार।